Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wailul likulli humazatil lumazah. Asi kadagiti amin nga mangisaknap, ti eskandalo ken manang padpaddakes. Alladhi jama'a malahu wa'addada. Nga managurnong ti baknang sanan to bilang-bilangan. Yahsabu anna malahu akhlada. Ti panunot na ket day tabaknang na ti mangted ti biag ngagnanayon. Kalla layumbadanna fil hutamah. Haan, sigurado nga maipurwak to isu iti pakaburak-burakan na. Wa ma adraka mal hutamah. Ken inya iti mangilawag kang kano inya ti pakaburak-burakan na. Narullahil muqadah. Isu ti apoy ni Allah nga agtultuloy nga sungsungrudan. Allati tattali'u 'alal af'idah. Nga sumangsangat aging ganay ti puso. Innaha 'alayhim mu'sadah. Pudno iti apoy ket maiatep kadakwada. Fi 'amadim mumaddadah. Babaan ti apoy nga nakaunat nga ad-addigi.